Hnub no yog tuaj shopping na, coj cov me nyuam no tuaj ntshe twb tsis yog tuaj shopping, yog tuaj zov me nyuam xwb pab no. Ab tshij, xev tshij, xev tshij, ob tug xib ntxwv. Xev tshij, I love you, I love you. Txij hnub no tuaj shopping na, muaj ib tug baby dawm kev no thiab nyab muab daim pam kauv no taub hau kom txhob raug cua. Isaac no. Cov me nyuam ntxhais no coj peb tuaj shopping na. Nplaim koj tsho no no. Koj nqa me ab lub mis los Nplaim? Kuv tus ntxhais nws tias nws txaj muag kuv xaiv khau. Na, tuaj mus shopping na. Say hi. Nplaim tuav koj tus me nyuam tes Nplaim. Tuaj mus shopping na hnub no na. Tsis ua cas mus hauv nws thiaj tsis yuav ne. Ne. Peb mus shopping na. Shopping. Peb mus shopping hnub no. Yog hnub nkawd taj laj, thov me nyuam yaus zov taj laj ces peb tuaj mus shopping. Say bye. Mus ntxhais nej lub taj laj no tsis muaj lub laub ces txhais tau tias tsis yog ib lub taj laj. Mos yeej muaj laub thiab. Macy's ne. Yog Macy's ces tsuas muaj laub, tsis muaj laub. Yog iPhone no. Ok, peb mus taj laj na. Peb mus taj laj. Kuv ev hnav koj, koj tuav ob nyuag tus ko tes. Peb tuaj taj laj na. Tuaj yuav khaub ncaws hnav ua si. Hnub no ntsiag to, ntsiag to li tom Hmoob Valley tsis muaj leej twg. Nplaim koj, ok koj. Nplaim tuav nws tes Nplaim. Ok, Nplaim tuav nws tes mas, ok. Ok, ok, hold it here. Ok, ok, hold it. Ok, peb tuaj taj laj na. Cas tseem hnav ntsov kem los thiab. Yeah, no talking. Ok, go. Tuaj taj laj. Peb tuaj khwv dhau ces peb tuaj ncig ua si me ntsis na. Tuav aib no tes Nplaim. Ok, go, go. Tuav aib no ntshai, Isaac ntshai. Hello, yav muaj me ab tij los. Coj me nyuam zom zaws tuaj ncig ua si. Tsis muaj tib neeg ib yam Hmoob Valley. Hnub no neeg ntseem pw tsuag, neeg tsis tuaj shopping. Hnub no thiaj zoo ncig. Yog tseem muaj tib neeg thiab ces ob tug no pawv ces peb nrhiav nyuj ntag hos. Taj laj na. Saib khau, saib khau rau. Ub, txhais khau no zoo kuv rau. I like this one, right? It's mine. Es no kuv, kuv nyiam txhais khau no. Yeah, txhais no zoo nkauj, ntxhais kuv nej yuav txhais no. Mas yuav kuv, muab kuv ib xas los mas yuav txhais no. I like this one. This one not mine. You buy this one to me, no good. I like this one, ntxhais. Los, ib pliag tsis muaj kuv txhais no ne. Ob, kuv nyiam no. No tsis yog koj lub los? Es lawv xav pes tsawg? Yeah, kuv xav yuav. Txhais no tsis zoo, txhais puas tab tiag hais. Tso hauv haj ntxhais. Ob, txhais no tsis zoo npaum ntxhais, txhais no tsis zoo rau, nws tsij tsis tau txhais taw rau hauv. Txhais no koj sim ntxig txhais taw me tsis zoo. I like this one only. Tsuag tsuag, txhais no kuv tsuag. Nyiaj nyob ntawm aib no hnab ris tag nrho. Tus niam tsev muaj nyiaj no, tus niam tais Hmoob Thaib no nws mas them. Es koj twb tsis muab kuv size ne. I need size. This one my size. Ua ces nqa pais, nqa pais, nqa pais, nyiam txhais ko koj paub kuv rau txhais ko pem tab laj thiaj zoo rau. Ok, come here, boo. I love you. Ob, kuv niaj dej haus na ha. Ne, tib no kuv tsis muaj dej haus ne. Nplais, nplais kuv niaj dej haus. No, I ain't going. Kuv niaj dej haus nplais. Ua li no ces Meskas tsis nyiam kuv, kuv noog. Kuv twb looj mas tab sis mas tuav npluj tes nplais. Me ntxhais, Isaac, me ntxhais kuv niaj dej haus na ha. Kuv noog noog no kuv niaj dej haus. Bro. Ces peb muab tso ntawd peb mus nrhiav dej kuv haus peb mam rov los tso txhais khau ntawm ko. Rov qab tso tod thiaj pom pais. Nplais. Nplais nyab. Me. Ntxhais, ntxhais muab kuv tsho ntim rau hauv. No, Isaac no. Isaac, you baby. Isaac, mus ntxhais muab kuv tsho ntim hauv kuv mam nqa. Es dej haus twg? Muab tsho ntim hauv kuv mam nqa. Nyab, peb mus tod tso kuv nrhiav dej haus tso. Ok, go, go, yeah. Peb mam rov qab los yuav lawv tsis nyob. Tsis muaj leej twg xawj kho. Nplais, peb mus tod tso peb nrhiav dej kuv haus. Blue, Blue. Peb mus tab laj na, nej nrog peb mus shopping na. Peb mus yos khaub ncaws. Tab sis hnub no es kuv tsis xis neej li lawm, kho kho kuv lub qab. Kuv niaj haus dej. Kuv niaj haus dej. Ok, ntxhais koj mus yuav ib khob dej kuv haus. Kuv twb muaj nyiaj os me ntxhais, koj mus yuav mas koj tau tes. Kuv niaj hot water me ntxhais. Ces hot tea xwb mas. Haus ib qho dej nyob zoo koj. Oh, I think kuv niaj ib poom bottle water xwb me ntxhais. Kuv niaj ib qho water, saib lawv puas muaj hot tea. Es thiaj tso tau rau kuv lub hnab. Kuv pom ib poom water. Kuv twb muaj thiab tab sis qawm twb muaj. Yuav water xwb me ntxhais, ib poom bottle water tab sis koj nws tias kuv tsis niaj qhov, kuv tsis niaj qhov txias txias. Kuv tsis niaj qhov txias txias. Na, coj me nyuam yaus tuaj ua si no. Hnub no tsis muaj tib neeg tuaj. Kuv tus me ntxhais mas ntxim hlub tshaj lawm. Ntxim hlub tiag tiag li os sim neej no. Nyab, cas koj tsis nqa daim nyiaj ev nws, kuv mam ev. Cas nws tsis hais kuv nqa na, cas tsis nqa daim nyiaj Amelikas thiab na. Cas tsis nqa daim nyiaj Amelikas thiab na. Yeah, it's okay. Go ahead, go ahead. No. No five. Cov niam tub no tuaj ntsib ua si na, no yog ib lub mos ntsiag to, hnub no tsis muaj neeg tuaj tab laj. Bruno. No, come on, come on. Ntsia nws, nws ntxim hlub rau, kuv tus me ntxhais ntxim hlub rau, zaum tib paub. Kawm tsis tag Meskas, me ntxhais tsis kam kiag. Ntxim hlub rau ob nyuag no, ntxim hlub. No yog tus nyab, es no yog tus ntxhais hlob, tau yog tus ntxhais yau. Ob peb xeeb ntxwv, tshuav ib tug nyab tsis tuaj. Ok, ib pliag kuv mam rov thaij nej dua na, bye bye.